Niin, mä yritän filmitä tänään siellä suuren kameraka. Vaatata, kui hästi se võtab fookusesse, kui hästi ta hoiab nagu valgust ja asju. Mul on siin väike abiline, kes ainult koristab ja aitab mind. On Noora nii või? Oled nii tubli abiline või? Okei. Oi jah. Ta võttis sealt kõik pildiraamid ära ja puhastas selle lapiga kõik sealt diivani pealse ära. Siis ta puhastas selle riiuli ära, selle laua. Ja minu teine laps on seal väljas. Ja mängib, möllab. Ta on raudselt mega külm. Aga ta tahab mängida. Tuleb vist koju. Sa võid selle küünega ära võtta sealt. Ja. Sinna paned või? Okei. Nii ilusti koristad. Ai kui tubli. Ma köögis käib YouTube ja mingid videod on järjest käima läinud, et ärge pange tähele. Nii, ja läheb. Kas Suvi tuleb süüa või? Suvi? Ja ma annan talle süüa. Sina annad või? Aga mul on tunne, et sa ei saa seda lahti. Saidki. Kas sa edasi ka saad lahti? Palju. Nii, palun. Pane talle siis. Suvi, oota. Oota. Oota, Suvi. Oota. Tuligi või? Tuli laps, järjestab uutu, ma panen ise sõnd ära. Nii, mine viska ära. Ja ma olen muusikat. Muusikat või? Jah. Ma filmin ära, siis ma panen muusikat. Vaatame, kes siit tuleb. Tere, mu lumekollike! Ma mina kolistan. Panne uks ka kinni. Õuest täna päris krõbe. Minus 8 graadi. Sa hakkad turmu vimema või? Näed, tulidki. Tere! Kuidas oli õues? Hästi. Meeldis? Okei. Noora juba koristab. Koristab luuna ära! No nii, ma praegu edasi saa siis filmida. Noora hakkasin nii hulljalt koristama. Jah! Saad rääkida midagi või? Sulle meeldib videos olla või? Okei. Kas sa tahad ka koristada midagi? Sina ei taha praegu, jah? Luuna muidu väga ilusti koristab. Võime või? Jaa. Laua pealt, et ka. Laua pealt on puhasti, põrra tee praegu. Emme on ainult siis teinud, kui nad on sinna ajanud mingid plastiliini, nii tükke või asju. Siis tulmari siia, nüüd hakkas siin edasi koristama. Tiba, mul on laud puhtaks tehtud juba. Kukkul praegu olin varma ära, aja. Aitäh! Vaadake, kus tubaanid on! Luuna! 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 Pane kinni! Noora arvas, et sa tõssid talle üles selle. Antsid talle kätte, nüüd on kurb, et sa võtsid ära. Sa võid lapi võtta, kui tahad pühkida midagi. No mängin siis sellega. Lapsed on sellega mänginud juba
eilses saati , sest et neile nii väga meeldib see . siis panime lihtsalt kinda sisse vett . ja nii äge mängida või ? tahaks nii palju panna , aga selle muidu katki . ei julge palli panna jah , siis kui väga pigistati ja peale hüpati , siis käib paukis ja kõik vesi igal pool laiali . mis tegid ? viskasid lappi ära või ? Noore ? aga miks sa viskasid lappi ära ? see ei olnud see lapp , mida peaks ära viskama . Noore , laua peale pane . ja Luna jälle kiikuma . vaata , sa vastu lauda ei lähe tagant . kui sa tead . aga mina siis , ma ei tea , mida ma teen , kõik koristavad siin minu eest ära . ta koristab , las ta koristab . tee ta koristada . kuule , siis pane Noore see palun kinni , ma tahan kõrvad olla kokkuvõttes . oi jah . täna on ilus ilm , päike paistab . maru külm on ainult . aga vähemalt on päikseline . ma peaksin tegelikult tegema veel beebitoas , muidu beebitoas , minu magamistoas , siis beebi asju natuke sättima , korda tegema . nii , ma tulin nüüd üles korrusele siia , põgenesin ära . ma loodan , et mu lämm võtab täna lapsed nelja ajal . pidi võtma vähemalt . siis ma saan äkki midagi teha täna , et ma olen üritanud laste kõrvalt siin ikka koristada ja teha ja nagu just suurpuhastust , sest beebi on varsti tulemas . no mitte veel niipea , aga no ma tahaks ikkagi varem ära teha . pigem varem kui hiljem , et võib-olla äkki lõpuks ei jõua üldse tehtud , on ju . et hea meelega teeks juba praegu ära mingid suuremad asjad , ma tahaks . no selleks on mul tunniabi vaja ja ma tahaks voodist madratsi üles tõsta ja sealt alt nagu puhastada , siis sinna alla koguneb tolmu tavaliselt palju . et selle tahaks puhtaks teha . et jah , lapsi praegu lasteaeda ei ole saanud viia , siis nad on haigeks jäänud . nii haigeks kohe või ? ei . Luunal õnneks ei olnud üldse hullu , Noorel oli hullem , ta tuli köha ka . võib-olla sul ka tuleb , sest täna oled natuke köhatanud . et issand , kui pikad küüned sul on . ära näita siis . täna lähevadki vanni siis . lõikame ära . et jah , peame kiikuma siin . tšau-tšau . ei tee tšau-tšau kohe . tee või ? ei . jah . oota , mis sa tegid ? sukas . nagu ma ei teadnud , kas ma võin kommi võtta või ei . ja sa võtsid šokolaadi või ? jah . ma šokolaadi ei ole võtsinud . anna mulle ka . ei tohi , nirgid . tahaks ka nii väga nagu Noore võttis šokolaadi . nirk ei tohi võtta , kui ei ole küsinud . tahaks kõik šokolaadi ära süüa . nii väga tore . aga Noora , sa tead ju , et ei tohi võtta siis , kui me ei ole lubanud . on nii või ? söön siis äkki ära . teen enda söögi ja söön ära . aa , et sa sööd soolase söögi ära , siis saad magusat või ? mis sööki sa endale teed siis , Noora ? kui sa lähed , oota . mis sööki sa endale teed ? ei tea või ? nii , nüüd lapsed tahtsid muna . kas sa paned muna sisse juustu ka või ? siis tuleb hea juustune , vaata . seda , riivjuustu panen sinna . pane natuke riivjuustu . no siis mulle natuke võistlema . palun . ma olen ise muidu uudise peal . ja panen . ma panen seda , palun . ei pane või ? panen . okei . ja siis paneme kummalegi kaks . ta on ka võimeline teha nii .
Ei, juba ma ei taha, et sa teeksid. Sa võid mulle anda sealt muna, kui tahad. Ma tahan ka anda. Palun. Nii, Noore annab ühe ja Luuna annab ühe. Noore, tule kaugemale. Jälle läks kool. Kuidas ma ei oska siis? Kuidas ma ei oska enam panna? See ei ole kool vist. Oota, aitab, aitab. Rohkem ei võta. Kool vaata. Üks, kaks, kolm. Ja kummalegi kaks. Ühe paneme veel. Sigad. Kuum on. Kuum. Ei palju. Tahaks süüa teha seda. Ma jõtta üks siis kinni, jah. Vaadake, et ei kuku. Teil on raske niimoodi, jah? Ei ole. On küll, te ei saa kuskid kinni hoida. No sealt võid hoida, jah, palun. Siga. Ärk hoidki üksteisest siis kinni äkki. No see pea katva. Siipalt vist võid hoida, aga katsun. Siit võid hoida kinni, Luuna. Ära lükka antida, sa võid teda lükkata vastu vahju, vaata. Vaata, nii ei kõrgi. Okei. Noora teeb endale muna jää. Kõrva ei tohi siia panna vastu. Kõrva? Jah. Ei. Nii väga õpetada. Aatun, kuhu ma arti tõi puutuda. Jah. Ma see nagu tuli kuum. Jah, just. Aga nii väga siit puutud, aga ei tohi mitte. Tohi mitte. Mida peab vaatama teile? Appi! Ütsi põtuke, jah? Peab siin kohal, et ei pudiseks. Kaks kõige suurevad tükki said. Võtta siit uus. Viske sisse, võtta uus. Võtta palju nüüd. Käega võtta, unnik. Terve, oh. Niimoodi, suru sisse, jah. Üks kord veel. Sinna läheb kõrma. Ruttu enne, muidu läheb kõrbema. Luuna kord. Ruttu läheb kõrma. Ruttu. Ja no nii kiiresti. Jaa. Väga palju rahke mõtta, jah. Juba päris palju. Nii. Ma nüüd segan. Nüüd tahtin võtta rahmatukasel. Nii. Keera see kinni. Keera niimoodi. Üks. Jah. Kõik. Nüüd on kinni. Vee peale. Oi, kukkus! Aga võtta lões. Kumb võib olla? Katsu, jah. Okei, võid su panna. Ma tahan ka panna. Eks see üks tükk kukkus maha? Ma võtta siis ja kada, et võib olla kumb. Tõtli arust. Tõeline minu suust võtta. Suust? Kumb tunned, et tuleb kumb. Oi. Nii, tibukesed, võite minna tooli peale istuma. Yeah.
ärge puutuge. Las olla, las olla. Saks aidu. Jälle on nime volu. Itse pikk. Ma ei tea, kunagi niimoodi lollitada. No ikka juhtub vahe peal. Palun. Kahvel? Leppudega sööte! Ei! Mitkin nalja. Ma olen Sanna on kahvli. Palun. Aitäh, peruke. Mida? Aitäh, peruke. No, kuidas maitseb? Hästi! Jaa. Hästi maitseb, jah? Okei. Tubi lapsed söövad muna. Juustuga. Siis pärast puksutate. Meil on kodus sellised puksunaljad. Mis on ilmselt teiste inimeste jaoks natuke veidrad. Aga meil kuidagi on olnud see juba selles saati, kui Luna sündis. Või noh, kui ta hakkas palju puksutama, nagu ikka beebid puksutavad palju, siis ikka naerad mingi, aah, tegi puksu või, oi, ikka oled puksukoit küll. Ja siis sealt kuidagi tuli ja siis nüüd ongi jõudnud see väga külge, nii külge lausa, et Luunud ükskord lastajas õpetaja nimi, et see on puksukoit. Aga tema arvas, et see on nagu tore, nagu meie kodus on see pigem nagu helitus sõna või midagi sellise, et see on puksukoit. Et nagu ma ei tea, teiste jaoks on see imelik, siis ta oligi nii kurb, sest ta sai õpetaja, mitte pärast vahvandada õpetaja käest, aga nagu õpetaja ütles, et tal ei meeldi nagu see või midagi sellist. Ja siis mul oligi nagu nii kurb, et vaasikene mõtlis, et teeb nagu nalja või nagu ütleb armsalt, nii öelda armsalt, aga siis tuli teisiti välja hoopis. Et siis ma nüüd seletsin neile, et parem on, kui nad ei ütleks kodust väljaspool puksukott mitte kellelegi ja kakapissi juttu ei räägiks kodus, me räägime vahepeal. No, aga tüüde kaka. Jah. Et kakakott ja puksukott ja kõik sellised asjad, et meil nagu tulevad suht jutuks palju. Et jah. Ja pirukott. Ja pirukott, jah. Nii, aga head isu siis. Head isu. Nii, ma tundub, et veits liiga ere on see pilt, aga ma ei saa ära midagi teha. Äm võttis lapsed, kell 3, nüüd hakkab kell 6 saama ja ma lähen siis nüüd Noorale järgi. Jah, ma lähen ainult Noorale järgi, sellepärast, et äm edistas ja ütles, et Luna tahaks siia ööseks jääda, et kas ta võib jääda. Ja ma ütlesin, et muidugi võib minugi poolest, et kui ta nõus on ja kui nagu äm ise nõus on ja laps tahab, et nagu miks ma peaksin vastu olema. Et siis ma olen Noorale järgi, Noora vist ilmselt ei tahtnud sinna jääda, ma täpselt ei saanud aru, et miks siis Noora nagu koju tuleb. Võib-olla ei mahu sinna kõik magama niimoodi. Ma ei tea. Ühesõnaga jah, ma lähen kohe järgi Noorale ja mina siin nii kaua lebotasin. Tegelikult ma pidin koristama, aga ma ei jõudnud selle nii väga. Mul hakkasid jalad valutama, siis ma läksin vanni. Mul juba täna teist korda jalad valutavad, ilmselt magneesiumi puudus. Võib-olla kui ma käin Noorel järel, siis me käime poeske läbi, ma ostan magneesiumi. Meie poes pidi olema nagu, et õudne, nagu kasvuvalu, nagu kont lihtsalt valutab. Et jah, siis ma läksin vanni, vanne leevendas. No isegi võtsin täitsa ära, aga nüüd hakkab jälle valutama. Muidu ma läheks autoga järgi, aga ma lähen nüüd jala, sest et ma pean liikuma, kuna te näete ilmselt mu näast ka juba, et mul on kaalu juurde tulnud. Mul on korralikult kaalu juurde tulnud. Kui te vaatate mind siit peeglist, siis te näete, et ma ei ole enam väga sale. Selline nagu ma enne olin, kui peput on ja luuga on ja käevared hakkavad ka minema. Aga see kõik ei prosedusega kaasa, ei ole midagi teha. No selles suhtes, et ega ta otselt rasedusega kaasa ei käi, lihtsalt ma ise õgin liiga palju, ma tean, et ma söön palju, tean, et ma söön valedel aegadel ja valesid asju ja see kõik annab kaalu juurde. Ma nüüd käisin ämma juures ära ja mul jäid mõlemad lapsed sinna. Et täna nõhtu siis tuleb ilma lasteta esimest korda vist. Siis tõesti on esimest korda ilma mõlema lapseta, kui ma magan oma voodis ja mul lapsi ei ole. Oh my god.
see tundub nii veider . ma kindlasti hakkan neid igatsema . ma tegelikult tahtsin mõnes mõttes , et noored oleks ikka koju , siis ma oleksin noorendaga asju võtnud ja poleks võib-olla nii palju igatsenud Luunat . noh , selles suhtes nagu , et keegi on ikkagi nagu kõrval . aga nüüd ei ole kedagi ja ma ei tea , mis kell Toni ka tuleb töölt , ta tuleb kunagi öösel ilmselt alles siis , kui mina magan . nii et ma olen täitsa üksi . kahju on sellest , et Toni peab tööl olema . kell on juba 7:30 , ta on praegu Tallinnas , ta pole vist sealt tagasigi sõitma veel hakanud . et nii hea oleks olnud täna minna kuskile õhtust sööma , tead , et nagu lapsed on kellelgi hoitud , me pole kunagi teha saanud seda , et me lähme õhtul kuskile välja . niimoodi , et lapsed jäävad kuskile ööseks . et see oleks nii tore olnud , aga ma loodan , et äkki nüüd , kui lapsed esimest korda on niimoodi kahekesi seal ööseks jäänud , nagu harjunud nagu , et ühe korra on nagu ööseks juba jäänud ämma juurde , et siis äkki saame veel enne beebisündi veel korrata nagu seda , kui ämm nõus muidugi on . Õnneks on tublid lapsed , nad ei nagu vaja väga midagi ja nad nagu käituvad ilusti ja võib-olla omavahel natuke nääklevad . aga nagu üldiselt nad ei tee mingit pahandust , pättust ja ma loodan , et ämmal ei tule nagu probleeme või niimoodi . meil on ikka tahe nagu järgmine kord ka neid vaadata niimoodi . et seekord ta pakkus ikka ise välja , mina ei ole kunagi julgenud niimoodi küsida , et kas sa saaksid vaadata või ööseks võtta , et . ma ei taha teistele inimestele vaata niimoodi kuidagi koormaks olla või noh , ma tean , et ma saan ise tegelikult hakkama oma laste hoidmisega , et miks ma peaks kellelegi andma . et jah , aga täna on siis niimoodi . nüüd ma siin sõin 2 saiakest ära , vaatan sõpru telekast ja ma ei teagi , mis ma edasi teen . panin kütte ja ootan Tonit koju . tegelikult ei ole mõtet teda oodata , pigem lähen ära voodisse , vaatan mingeid sarju ja söön midagi head veel , sest ma olen rase ja ma söön kogu aeg . mul on kõht täis , mul on siuke tunne , et mul tuleb nagu kurgust kohe välja sööb , mul on nii täis kõht . aga ma tahan ikka midagi süüa . see on nii haige . see on ainult rasedus ajal niimoodi , et kui ma nagu rase ei ole , siis ma nagu nii palju ei söö . no ilmselge , see vist ilmselt väga paljudel rasedatel niimoodi . et ma imestan ja alati nagu vaatan imestusega just neid rasedaid , kes on nii saledad ja ei võta üldse juurde ja kes suudavad nagu süüa edasi normaalselt . et nüüd on jälle see aeg , kus ma ilmselt võtan väga palju juurde . oi jah , aga ma loodan , et teile meeldis see video , kui teile meeldis , võid tammsa panna . loodan , et te saate must aru , sest vahepeal ma räägin nii kiiresti , et mul nagu sõnad ei tule nii ilusti välja . aga ma arvan , et selleks korraks on kõik . ma loodan , mul mingi moonitükke tamma vahel ei olnud . ja siin moodi sai just ja ma ei vaatanud peeglisse , enne kui me hakkasime loogima . et jah , ma loodan väga , et ei olnud . kui oli , siis ma vabandan . ja näeme järgmises videos . tšau .